Rimchaksoa sakantikon angni YouTube channel-ona, dakemung angni biming Hilbert Marak ong·a, nang·ni sky angni Gmix TV YouTube channel-ko, dakemung da·alni topic-de ian an·ching meke card mo, card-ko an·ching meke an·chingni video edit ka·na nangakon joljol neng·skana. Card means-de kosako line dot dake I button dake nakatengen, I button ia gana man·gen, I button nakatengen mo, uno video an·ching mekeko set up ka·na man·a, donna man·a mo, dake tang·abo mo. Bang·a YouTuber nikengen an·song donako, dakemung uano video-ko edit ka·na gita man·a. Mingbonga man·a ne, mingbongana grepate man·ja, mingbonga edit ka·na man·a. Uko an·ching meke donna nangakon joljol neng·skana. Dakemungna uanode, uan maini gimin an·chingna nangana. Uako doneba an·ching views-rang tang·dona gita man·a mo, uako doneba an·ching views-rang tang·dona gita man·a. Kosako indiba mingbongana grepate donna man·ja ne, mingbongana bate donna man·ja. Dakemungna an·ching da·o uko an·ching meke donna nanga, an·ching da·o joljol neng·skana mo. Caught in the crossfire. On ka·bo, dakemung da·o an·ching joljol Chrome browser-chi angna mo, dakemung an·ching Chrome browser-chi angna YouTube-o search ka·na, dakemung an·ching da·o joljol neng·skana. Sengmingna na·song, da·iko sengbo, sengmingna na·song iako Creator Studio dake ra·bo mo. Creator Studio dake ra·bo, Creator Studio dake, ia kosako noksako nikenggen, iako. Iako sengna gita nanggen mo. Iako na·song ino Creator Studio nikengbo mo, ia Creator Studio dake ra·bo. Creator Studio dakan ja·mano na·song, nike open ong·gen. Open ong·ani ja·mano na·songna ia na·songni video-ko select ka·na, na·song ino video manager-ochiba iana man·gen, direct-koba ino tariatna man·aigen mo. Nang video manager-o nang badia video-ko na·song card add ka·na kengen, na·song uko donna gita man·gen. Dakemungna ia da·o video manager-ko open ka·atenga anga. Dakemung open ong·katani ja·mano na·songna iano ka·mao ia edit nikengeba mo, anga da·o edit nikengeba mo. Ia edit dakemungna bu·su dakgipa nikengeba mo, bu·su dakgipa. Dakemungna anga da·o ia maina PUBG game-ko konta 6-na ban ka·angipako anga ino I knahongna I card ba card add ka·e mesokgen mo. Dakemungna ako ia edit-ko click ka·atenga. Edit click ka·an ja·mande na·songna ia dongeba mo. In-app setting, nakbarang donga, audio, end screen, gimin dakemungna subtitle, CC dake merike donga mo. Dakemungna download, MP4 format, delete donga. Dakemungna ia card dongeba mo, CARD card. Ia card-o na·song click ka·bo. Card-o click ka·an ja·mano seonchi sengbo, sengemna na·song ino mitam chanchingen, ino video play ong·gen ne. Video play ong·a na·song chanchingen, jemangan monetization ong·a mo. Monetization ong·ode video nina nangja, video nina man·jana ine chanchingen. Indiba na·song iade mamung ong·ja iko niengba. Ia na·song iano mamung ong·jaide, aro ku·rangba man·ja mo. Dakemungna anga ia ku·rang on ka·atenga, volume on ka·na gala, dakemungna ia mo. Dakemungna an·ching iako meke add ka·na nangana, skang ia a·bachengoni ia 0, 01 point ia ge·bonga mo, 1, 2, dot, dot, ia 00 ni 0 30, dakemungna 1 minute, 1 minute, second 30, dakemungna 2 minute, 3:30 minute, then aro 3 minute dongaba mo. Na·song iano ge·prakpako nang·o dake jio dona ska ino donna gita man·gen, dake mingbonga donna man·a, dake dona ja·mande na·song kosako nikengeba mo, add card. Add card-ko click ka·bo. Add card-ko click ka·bo, dakemungna add card-ko click ka·an ja·mano iano create ingipako nikengen na·song, create ia video or playlist, video or playlist-ko dakemungna create-ko steatbo, video or playlist-niko. Dakemungna na·song badiako na·song dona ska man·gen, iko na·song mai dakgipa video-ko na·song iniko, ino ia link-o add ka·na am·enga, na·song uko donna man·gen, dakemungna anga iako maina napgimin earning tangka komianggipakon add ka·atgen mingsa. Ikan dakemungna jam·ni create dakataibo, create card ka·o nikengba, cancel create card nikengba mo. Iako create card dakataibojok. Nano ong·egenok mo, create card dakbo. Dakemungna mingbonga man·a ne, mingbonga man·a. Dakemungna mingbonga add ka·gen anga ino. Dakemungna ia a·bachenggipao, ia a·bachenggipao ino tariatgen anga. Iano mingbonga dona man·a ne, dakemungna aro add card dakataibo, apsan dake niangtaibo, dakemungna iano video or playlist-ko create-o steatbo. Dakemungna anga da·o iano iako maikai bank-ni Swift code-ko man·gen mo, adam iako anga aro click ka·gen, minggni ne, mingbonga anahona add ka·e mesokatgen, indiba mingbongana gre bate man·ja ne. Mingbongana bate agre man·ja. Dakemungna na·song dakaigen, indiba anga mingbongade add ka·e mesokatjajok, dakemungna anga minggni add ka·atenga. Dakemung mingbonga add ka·na man·a, iano nikengba mo, ia minggni ong·enjokba mo, minggni, mingbonga add ka·na man·a, ia card use 2 of 5 ne, iano mingbonga add ka·na man·gen, dakemungna an·ching iako da·o mekna nangani, iakode mamung OK-ba dakna nangjajok, mangba dakna man·jajok, dakemungna anga iako da·o back dakatanide ong·aigenok. Dakemungna ako anga da·o gipin channel-oni nang·na mesokatgen, ian namo, ian PUBG, maina PUBG game-ko konta 6-na kal·na man·janggipa nang·na uno da·ode red kosako gisime dot dake mesokgenok, an·ching uko da·o anga gipin account-oni niatgen angni ken ge·sa channel-oni. Dakemungna back dakataibojok mo, back dakataibojok. Back dakataijok, back dakataijok, dakemungna ian. Mo, dakemungna anga iko echi direct sibagen. Back ka·gobatemina iachi YouTube direct-ko, degimina da·o nigipako an·ching nigen ne, angni channel ge·sani nigen, degimina kosako red button nakatgenok. Ia angni account ge·sani niatgen. Chingbo degimina anga angni upload ka·gipa donga ia mai GMX TV. Ia account ge·sani degimina kosako nang·ko nikgenok ne. Kosako ino second baita be, second kolachim ja·mano ino dot dake nakatgen. Nang·ko nikengjokba mo ia kosako I button nakatengaba mo, I zero dake dakemina I button nakatenga. Da·o degimina nakatgenok, degimina aro ino video-bo short dake tang·gen mo, screen-o short dake tang·gen, angni sko kosak dongbo short dake tang·gen. Da·o second kolachina, indiba second kolachina skangba dona man·aia, a·bachi ong·katjoleba, degimina da·o isi nisoatenga. Ino na·song da·o second kolachiko nikgen ne. Inon kosako tang·gen, screen dot dake. Ia nikengjokba mo suggest my first record nikengaba mo, suggested ong·engaba mo. Ia dake na·song dona gita man·gen mo. Ian dake donanichiba na·songna views-rang tang·dona gita man·gen, dake na·song sakantian dona namnika ong·ode donbo mo dake, indiba dake donbo aro mo. Dake iano click ka·e niatode, I dako click ka·e na·song baitaming dona, ino minggni donaba mo. Minggni niken, dake na·song dake dona man·gen, dake na. Iasa nang·ni video-de, na·a iko bon·e, na·song video-ko bon·e nibo ne, video-ko bon·e nijaode na·song ma·sijawa, na·song video-ko bon·e nibo, name dake bon·e nibo, na·song ma·sigen mo. Salsa sote niode na·song ma·sijawa, dake na ja·mande sing·genok mo, node, ong·ja maiba dakana sing·gen, dake na·song dake dakna gita man·gen. Dake na sakantikon mitela, dake na na·a gital mande ong·ode da·o nichengode, like ka·bo, subscribe ka·bo aro mo, dake sakantikon mitela, dake na gitalgipa video-na niskana mo.